Hi everybody, and welcome to IO English World. 恵比寿南のプチ英会話学生の IO English World で飛び立とう。My name is Bob Carr, and this is my プチ英会話学生, or my mini English conversation studio here in 恵比寿. And today's one short English phrase, today's 1 point lesson is two real English words, and one Japanese word, which is not English, okay? Kura is カタカナ and カタカナ is not English. And それを覚えておいた方がいいと思うんですよ。Okay? カタカナ is not English. Listen and repeat. Please listen and repeat after me. So よく聞いて、口の動きを見て、真似してください。カタカナ is not English. Okay? カタカナは英語じゃないんですよ。意味ももちろん発音もいつも違うんですよ。So, how do you say クーラー in English? Okay? まあThat's a クーラーでしょ。カタカナで発音するとクーラーって言うんですよ。だけど英語っぽく cooler って言ったらそれは全然 cooler じゃないんですよ。That is not a cooler, okay? So 英語で cooler って言ったらそれじゃなくてこれですよ。Okay? This is a cooler. まあカタカナでは日本語ではクーラーボックスって言うんでしょ。英語ではクーラーボックスって言わない。This is a cooler, okay? And that is not a cooler. That is the AC. The AC. And AC is short for air conditioner. So let's practice the two words, cooler and AC. The real English words, cooler and AC in two questions. Okay? So 疑問文でその役に立つreal English を練習しましょう。So number one, did you bring the cooler? ビーチパーティーでは今年の夏もしビーチパーティーに参加したいんだったらまあ友達に Did you bring the cooler? って聞きたいかもしれないんですよ。意味はクーラーボックスを持ってきたのという意味なんですよ。Please listen, look here and repeat one more time. よく聞いて、口の動きを見て、真似してください。僕のネイティブの喋り方と発音を真似してください。One more time. Did you bring the cooler? 意味はクーラーではなくクーラーボックス。Okay? And クーラーがついてるのって聞きたい場合は Is the AC on? AC. One more time. Listen, look here, and repeat.Is the AC on? And that's all for today. Please practice these two real English words. And remember, katakana is not English. And that's all for today. Thank you for watching and hope to see you again soon. Bye.